Blahsi Sturka sapta 2, bors 4 bara 17 ba kat. Yawan Dawan bila painkira aisi kaiki kabia baha lika Blahsi Sturka capítulo 2 versículo 4 ba wina bors 17 ba kat bara ba wina kau wan taura wabia. Naha sika kabrika pura bara tasba ba sin paski dan daukan sturka ba. Baha yua ra Dawan Gâd tasba ba bara kabrika pura ba sin paskan kan, bara tasba ra kau ingma nani sin pawi takras kan, insla maya nani sin kau pauras kan. Kan li ba sin Dawan Gâd mihta kau yan tasba purara auhras kan bamna. Upla sin kau apu kan tasba ra insla daukaia. Ban sakuna mukus ba tasba wina uli kan, bara baha sika tasba aiskara li ba laiwi kan. Bara Dawan Gâd upla ba tasba yuya wina paskan, bara raya kaia payaska ba kakma unta nani ra puhbi dingkan, baku sika upla ba ai rayaka ba brin. Bara Dawan Gâd dus ma nani gardinka kumi mangkan, Eden lalma tanira witin upla paskan ba bahara swin. Bara tasba ba wina yan dus nani satka sut pawan, wan nakrara pranakira kaiki ba, bara ma nani ba sin kaiki aihni pin wan dauki satka ba. Baku sin gardin lilapas ra kat yan pawan raya kaia dusa ba, bara diara yamni bara diara saura wal tanka kaikaia dusa ba sin. Bara Eden wina awala kumi takan gardin bara li yaia, baha wina klahkla walhwal ra kilwi takan. Awalka kum ba nina Pison makan, baha sika Habila tasbaia aiska kir tawi ba, bahara lalah pauni bara sa. Bara tasbaia lalahka pauni ba pain pali sa. Bahara dus maka painkira satka kum bara sa, walpa sangni mang manakira nani sin bara sa. Awala wala ba nina Kihun makan. Baha sika Kus tasbaia kir tawi auya ba. Bara yumhpika ba nina Tigris. Baha sika Asiria lalmikara auya ba. Bara walhwalka ba nina Yupratis. Bamna Dawan Gâd upla ba brin bara Eden gardinkara swin, bahara wark daukaia bara main kaiki kaia dukiara swin. Bara Gâd uplara win: Dus nani sut gardin ra bara ba wina man piaia sip sma. Sakuna diara yamni diara saura tanka kaikaia dusa ma ba wina lika man piprama, kan baha wina pima sa kaka kasak pali pruma. Yawan aisi kaikisa sapta 2 bors 4 ba wina 17 ba kat Blahsi Sturkara. Dawan Gâd waitna ba wal tanka ba yawan aisi kaiki kabia. Bara sip sa kaia na wauhkataya aisi kaiki na, naha borska aisi kaiki na sapta 5 bors 1 ba kat kaia. Nahara Dawan Gâd sturi painkira kum aisisa. Dawan Gâd nahara sturi painkira kum aisisa. Wisa Dawan ai nina satka kum makisa nara, wisa Dawan Gâd. Nahara Dawan nina sat wala kum Baibil ra taki aula. Nina makisa Dawan Gâd, Dawan Gâd. Sakuna Dawan Gâd selp aisisa taim ba wisa Gâd. Nanara versículo 4 wina versículo 17 kat ba, bara capítulo 5 verso 1 kat ba sip sa kaia Adam aisan kaia, o Adam ulban kaia, o Adam aisan bara luhpia nani ulban kaia. Kan sturka aisara wihta ba Dawan Gâd diara daukan ba upla ba aisisa, bara ba mita Dawan nina ba nahara taki aula Dawan Gâd, Dawan Gâd. Upla kum Dawan nina mak taim ba baku aisisa, kuna Gâd selp ai nina maki taim ba Gâd wisa, witin ba Gâd. Kuna nara wisa Dawan Gâd. Ba ba waitna upla kum aisi kan kaia sa, bara sturka ba Sip sa kaia Adam aisi kan kaia Dawan dukiara. Bara sip sa kaia Adam ulban kaia Gâd bui win. Man bila wima Adam taimkara skul apu kan ba, ya bui smalkbia? Dawan bui smalkan lan daukan Adam ra ulbaia, bara Adam bui ai luhpia nani ra smalkan kaia sip sa ulbaia tanka ba. Bara nara Dawan nina kum taki aula pas trip wisa Dawan Gâd. Baibil ta krikankara Dawan nina pas trip taki aula Dawan Gâd. Baha ba Adam aisisa talia pali sa. Dawan Gâd wisa, Dawan Gâd wisa taim ba baha ba wiaia want sa Dawan Gâd ba upla wal asla ba tanka. Wibia Dawan Gâd wisa taim ba, baha ba upla ba Dawan Gâd wal asla ba tanka. Dawan Gâd ba upla ba, Dawan Gâd ba, Dawan Gâd ba upla wal asla kan, ai panika kan, ai aisaika kan. Bara ba mita upla ba sin Dawan nina painkira kum tanka brisa, bara nina maksa Dawan Gâd. Ta pali yua wina Dawan Gâd ba natka plikan upla wal asla kaia, wal ai panika kaia. Naha na Dawan aisisa Eden gardinka dukiara. Dawan Gâd plis painkira kum paskan Adam dukiara. Wan wisa Gâd dia daukan ba upla dukiara, witin gardin kum paskan pain pali. Bara li apu watlikara li bara kan ba mihta tasba ba li nani heben purara dista brikan ba mihta tasba ba purara kauhla pali brikan, bara li nitka apu kan tasba ba, dus nani ba, bara baku sin daiwan nani ba, kan daiwan nani ba pat li awala nani brikan. Ba yua ba upla nani ba li ba, li auhwaia ba dia sapa tanka briras kan. Ba mita Noa yuara li samra tara kum aula win taim ba upla nani ba bahki kulki kan, kan tanka briras kan li auhwaia ba dia sapa. Baha yuara tasba purara Gâd daukan kan bolsa tara kum baku li watlika kum li baman banghti kan, bara baha mita kauhla dauki kan tasba na. Dawan nu sa nahki diara sut ba pain maikaia ba. Dawan Gâd tasba ba pain pali paskan kan. Tasba pura li auhras kan, kan li ba nitka apu kan. Nu apia mani an nani luan, kuna li nitka apu kan wisa versículo 5 al 6. Bara versículo 7 ra aulma taim Dawan waitna dukiara sturi sat kum aisisa. Wisa bara Dawan Gâd upla ba tasba yuya wina paskan. Bara raya kaia payaska ba kakma unta nani ra puhbi dingkan. Baku sika upla ai rayaka ba brin. Hibru bilara Adam wiaia want ba tasba. Wiaia tanka ba tasba. Hibru bilara tasba ba wiaia want sa Adam. Tasba bilara dia bara ba yawan upla wan winara bara sa, an daiwan nani winara bara sa. Daiwan nani ba wina brisa, rayaka payaska sin, brinka brisa. Sakuna yawan upla ba daiwan nani wal difrant kum sa. Difrantka ba sika yawan ra Gâd ai wingka puhbi wankan. Kuna daiwan nani ra lika Dawan Gâd ba ai wingka puhbi yaras kan. Hibru bilara ai wingka puhban tanka ba wiaia want sa ruah. Hibru bilara ai wingka puhban tanka ba wiaia want sa ruah. Baha wiaia want sa spirit. Spirit ba bara wingka puhbra wal ba sin nina brisa, Hibru bilara kaka ruah. Daiwan nani ba Gâd spiritka apu, kuna yawan upla ra lika Gâd ai spiritka ba wankan sa. Baha wal yawan ba tara sa bara sinskira sa. karnika brisa, bara baha payaska ba Gâd wankan prisant mana apukira pali. Daiwan ba difrant tara kum sa bara upla ba sin. Sakuna Dawan Gâd waitna ba paskata wisa tasba yuya wina. Tasba yuya ba Hibru bilara pat aisata baku maksa Adan. Upla tanka ba tasba yuya. Upla ba tasba yuya wal Gâd paskan. Gâd wan paski sut dan daukan bara kaikan yamni kan bara witin wina ai prisantka kau painkira ba wankan. Ai rayaka payaska ai spiritka ba wankan, sip pruras kaia spiritka ba wankan. Baha ba mita upla ba winam pruaia sip sa, kuna spiritkam ba sip pruras raya sa. Gâd raya ba baku yawan sin sat raya kabia, sea heben ra o hel pauta ra. Ba mita upla idan nani ba spiritka ba pruan sa Dawan apu nani ba, bara baha uplika ba kli aisubi takaia sa Dawan wal asla kaia want sa kaka. Dawan Jisas bila baku win Jan ra, capítulo 3, versículo 3 al 8 ra. Baku sin Dawan Jisas pruan wina buan taim ai disaipil nani ra ai wingka puhbi yabi bara win, man nani bri Spirit Hulikira ba. Sin wingka puhbra ba Spirit Hulikira dukiara aisisa. Yawan upla ba Gâd bui wan paskan auya yuya wina wibia kaka yawan wan wina ba diara apia sa. Waitna ba, waitna uba tara kabia sin, mairin ba painkira kabia sin, upla wan wina ba diara apia sa. Yampuss baku sa, diara apia sa. Génesis 18, versículo 27 ra baku wisa. Yawan upla wan wina ba umpira pali sa, diara sirpi kum sa. Dawan mawanra, Dawan mawanra diara sirpi kum sa. Dawan Gâd ba diara apia wina diara daukisa. Upla sut lulkan ba witin bui wahbi brisa, witin ai prana bahara daukisa. Yawan ba slaubla baku sa, witin ba papaskra sa. Ani slaublika witin ai papaskrika mapara bubia ki, latwankira nani? Jeremaia wauhkataya ra capítulo 18, versículo 1 al 6 ra baku wan wisa. Yawan upla wan wina tara ba slaubla kum sa. Bara yawan upla manas lukisa yawan ba waitna karna, mairin karna. Kuna mairin sika umpira sa bara waitna ba sin umpira sa. Waitna ba raya sa Dawan spiritka ba wal. Man nu sma ki, muihki, man laikra? Man winam tara ra Dawan dukia kum brisma ba? Man nu sma ki Dawan dukia kum man ra bara ba? Nu sma ki ani ba wingkam puhbra ba? Wingkam puhbra ba man selp dukiam apia. Baha spiritka ba sika Dawan wina maikan. Baha wingka puhbra payaska ba. Pasa ba Baibil ra nina ailal brisa ba, ba pasa aisi taim ba spirit dukiara aisisa. Baha spiritka ba, baha payaska ba, Dawan wina man ra maikan. Wan wina tara ba lika yampuss baku sa, slaubla baku sa, diara apia sa. Sakuna wan spiritka ba Dawan dukia sa, Dawan dukia sa, Dawan bui yawan ra wan brisa, yawan ra wan paskisa. Yawan ba upla sut bui saura wan kulkbia. Diara apia baku mai kulkbia, klaya ra mai lakbia. Kuna nu sma dia, Gâd man ra klaya ra mai lakras. Dawan Gâd ba sin slaubla wina diara papaskra ba baku sa. Bara yawan ba slaubla baku sa. Yawan witin ra wan rayaka ba yabuya taim ba pain pali wan paskisa, raya wan daukisa. Upla lukanka sat wala wankisa, mairin raya mai daukisa, waitna raya mai daukisa, pain mai daukisa. Ba mita apustil Pâl bila win Primera Corintios capítulo 1, versículo 26 al 31 ra. Dawan Gâd bui wahbi brisa baha nani sait ra lakan nani ba. Yawan upla ba umpira sa. Baibil bila wisa waitna ba Dawan bui paskan tasba yuya wina. Bara paskan ninkara waitna ba wina tara ra diara kum kau importante ba apu kan, aunque wina tara ba painkira pali paskan kan, Sakuna raya kaia payaska ba witin ra apu kan. Bara Dawan bui baha payaska ba ai prisantka yaban mana apukira pali. Bara baha payaska ba upla sut ra Dawan yabisa, man ra an yang ra. Baha dukia brisma ba Dawan dukia ba mita Dawan yawan ra diara wala makabras. Dawan makabisa man rayakam ba witin ra yama. Kan baha ba witin ai dukia sa. Man Dawan dukia ba pat yabram sa ki? Apia kaka man dukiam baku lukisma ki? Rayakam ba man selp dukiam apia, ba ba Dawan dukia. Bara ban kaka rayakam ba Dawanka ra yas. Kan Dawanka ba lika sip sa man ra help mai munaia. Kau wan taura aula bara wisa versículo 8 wina 9 ra. Yawan aisi kaiki bara wisa: Bara Dawan Gâd dus ma nani gardinka kumi mangkan Eden lalma tanira. Witin baha, witin upla paskan ba bahara swin. Bara tasba ba wina yan dus nani satka sut pawan, wan nakrara pranakira kaiki ba. Bara ma nani ba sin kaiki aihni pin wan dauki satka ba. Baku sin gardin lila pas kat yan pawan raya kaia dusa ba. Bara diara yamni bara diara saura ba wal tanka kaikaia dusa ba sin. Nanara nara wan smalkisa Dawan paskisa Eden kum. Eden ba, wel, Eden ra bara kan dia wan wina brin dauki dukia nani ba. Piaia dukia ba Eden ra bangki kan. Adan lahma Dawan Gâd diara sut ba daukan kan, waitna lahma bara waitna ba bahara swin main kaiki kaia. Dawan Gâd diara pain sut ba daukan kan waitna helpka dukiara. Dus ma kau pain ba, tara ba damni auhni ba, wan nakrara pain kaiki ba. Mebi mansana baku, pera baku, diara wala nani siksa pawan baku, sigra ma kau pain pawan nani baku, tuasra baku, tuas baku yawan kaikras, dusa ma nani baku, uba baku, bani dusa ma nani ba presa baku, ban dia dia baku ba, Dawan bui painkira paski baha pliska bara swin kan. Kiaia satka sin apu kan ba pliskara. Diara peligro kum sin apu kan ba pliskara. Diara painkira paskan kan bara nina sin yaban kan Eden. Naiwa kat kau ban Gâd mihta baha yamnika ba wankisa ai latwanka laka ba mihta. Dawan ba kupia saura apia sa. Upla saura daukan wisi witin sin ai kupia saura daukras. Bara ai mihta sin kruskras. Yawan wan purara ban ai blesinka painkira ba wankisa. Salmo 103 versículo 5 ra, baku wisa James wauhkataya capítulo 1 versículo 17, Primera Timoteo capítulo 6 versículo 17 bara Mateo capítulo 7 verso 11 ra wisa Gâd kupia ba yua bani pain ban sa. Kan ai latwanka laka ba ban kaiara ban sa bamna. An baku sip Baibil wan smalkisa, wan taura yawan kau diara painkira nani bila kaikisa. Blesin kau tara nani. Param Marikan ra waram taim capítulo 19 versículo 9 ra baku sa an capítulo 22 versículo 2 ra wisa. Dawan Gâd ba yawan wan kainara kau diara pain nani bara sa swin. Yawan ba ba pibia bara dibia bara lilia takbia diara painkira nani baman. Dawan ba nu sa yawan ba wan wina brinka dukia nani nit ba, ba mita wan wina brinka dukia nani ba witin paskan sa. Kuna yus munaia adar ba kat. Dawan Gâd kupia laka ba kat, witin want ba kat yawan daukaia sa bara baku lika wan Dawanka painkira bara kupia laka ba daukbia. Wan Dawanka painkira ba yawan bui lilia yabia. Wan Dawanka painkira bara yawan bui auya pah laka yabia. Baha sika Dawan Gâd brinka ba. Bara Dawan ba yawan wan kainara kau diara pain nani manas brisa. Dawan ba waitna painka dukiara diara pain nani paskan. Kuna waitna ba main kaikaia kan blesto bara waitna ba paski baha pliskara swin. Main kaikbia mata. Adam bisniska kan ba main kaikaia baman. Dusa man nani pawi ba dia ba pi kaia witin Dawanka. Witin mihtara swin. Adam nitka apu kan. Adam dia brin dauki ba, ba pliskara Adam brikan. Ba mita pliska nina makan sa Eden tanka ba, wan wina dia brin dauki ba sut bara sa, Eden tanka ba. Latwankira nani, Dawan ba yawan upla baku kupia saura apia sa. Yawan wan kupia lika saura sa. Wan uplika kum saura wan munbia kaka pana sin saura munisa. Kuna Dawan Gâd lika baku apia. Witin upla painka dukiara diara ailal daukan. Pain manas daukan. Dawan man dukiamra sin diara pain manas brisa. Dawan man dukiamra diara pain manas brisa. Jeremaia wauhkatayara capítulo 29 versículo 11 ra baku wisa: Tiara naiwa aiwalisma ba, wahma man naiwa aiwalisma ba, Dawan man dukiamra jardín pain kum brisa. Man dukiamra tiara painkira kum brisa, wahma painkira kum brisa, maritka mairin painkira kum brisa, maritka waitna painkira kum brisa Dawan. Kuna blestu man bara dingkara kau dimras sma bara, man mainkam kaikaia sma, aiwakaia sma. Tel man ba maritkamra dimma ba kat, man baha pranara dimma ba kat. Kuna kau dimras sma bara man mainkam kaiks, aiwaks bara Dawan ba pliska painkirara mai bri wabia. Dawan bila pura luprama, bila wals. Dawan bila pura luprama, bila wals bara Dawan bui kau manra yamni mai munbia. Ai blesinka ba man wal kabia. Ai latwanka laka ba man wal kabia. Bara witin ai prana ba sin mai marikbia. Ai latwanka laka ba sin mai marikbia. Kuna Dawan bila pura luprama, bila wali dukia dauks. Bara Dawan prana ba man kaikma. Dawan yamni mai munbia. Luki bas. Dawan wina diara pain nani sut ba wankisa. Dawan lamara bal. Bara man dukiam painkira Dawan bri ba maikan kabia. Dawan yamni mai munbia kumi banira.